Hraun gerir sig líklegt til að vella yfir varnargarð skammt frá Svartsengi. Í fyrsta sinn síðan í Vestmannaeyjagosinu er gripið til kælingar til að stöðva hraunflæði. Ekki liggur fyrir samkomulag afdrif fjölda mála á þingi og óljóst er hvenær þingi fer í sumarfrí. Vantraust tillaga Miðflokksins á matvælaráðherra verður rædd á fimmtudaginn. Mörg dæmi eru að Ísraels her hafi drepið tugi úr sömu fjölskyldu í stríðinu á Gaza. Erfitt að meta raunverulegt mannfall, stundum enginn úr fjölskyldunni eftir til frásagnar. Sérfræðingur gefur lítið fyrir nýjar leiðbeiningar danskra yfirvalda að fullorðnir takmarki skjátíma við 3 tíma á dag. Það skiptir meira máli hvað verið að skoða í símanum. Hreindýrskálfurinn Hreindís í góðu yfirlæti á Vínlandi í Fellum. Hún gæti sjálfegnast kálfu eftir 2 ár sem myndi opna möguleika á enn betri tamningu í hreindýragarðinum. Gott kvöld. Unnið að því hörðum höndum að koma í veg fyrir eða hraun flæði yfir varnargarð við Sýlingarfell. Þegar hraun byrjaði að vella yfir garðinn mætti fjöldi vinnuvila á staðinn til að hemja hraunið en síðdegis var ákveðið að beita kælingu og það í fyrsta skipti síðan í Vestmannaeyjagosinu sem þeirri aðferð beitt. Undanfarna klukkutíma hafa viðbragðsaðilar unnið að því að leggja vatnslögn úr nærliggjandi vatni í átt að hrauninu. Alma Ómarsdóttir fréttamaður og Guðmundur Bergqvist myndatökumaður hafa fylgst með aðgerðum í allan dag. Alma, byrjað að sprauta vatni á hraunið? Nei, en mér skilst að það gæti gerst bara núna á hverri stundu. Alla síðasta viku þá hefur verið unnið að því að hækka varnargarðana hérna norðvestan við Svartsengi, en hraunið hefur haldið áfram að bunkast upp við Sýlingarfell og nær upp fyrir varnargarðana og þegar við komum hérna fyrir í dag að þá sáum við hvernig svona hrauntunga svona var að lauma sér yfir varnargarðana. Þið sjáum kannski þar sem að mest ríkur úr varnarvegnum hérna. Þar var sáum við í glóandi hraun og vinnuvélar sem að unnu að því að íta möl og steinum upp að þar upp að til að reyna að stöðva hraunflæðið. Það virðist ekki duga til eða hvað. Við sjáum það að það á að fara í einhverjar frekari aðgerð hér. Einar Sveinn Jónsson, hvað ætlum við að gera hérna í kvöld? Já, þetta svona samblanda, við ætlum að hjálpa vinnuvélunum sem íta jarfiði í hraunið sem var að byrja aðeins að vella yfir garðinn. Og hérna, við erum bara að leggja vatnslagnir, stórar og miklar lagnir, allar hérna uppbyttir. Og við ætlum að kæla mölun og hraunið og hérna hjálpa til við að hérna, stoppa framrásum. Einmitt, þið er að leggja vatnslagnir tölvert langa leið. Hvaðan kemur vatni? Já, það kemur frá orkuvinni Svartsengi. Já, þetta svona cirka 1,5-2 kílómetrar sem við erum að leggja lagnir hérna. Og það svolítið í dælu fræðunum að orða svolítið mála að koma svolítið miklu vatnsmagni alla þessi leið. Við veitum að rjúfa þannig Grindavíkurveginn og setja rör í og fengum hérna stóra og mikla bíla frá Keflavíkurflugvelli, frá Ísafjörð og hérna og mannskap og við erum búin að fá hjálp við af og hérna ætlum að leggja okkur á vogaskálarnar til þess að hérna hjálpa til við þetta verkefni. Og þetta hefur ekki verið gert bara í yfir 50 ár? Nei, ég er nú bara rétt 50 þannig að ég man ekki eftir því og hérna þannig að svona er þetta bara, við erum alltaf ný verkefni á hverjum degi sem við tökst á við og við leysum það bara eins og önnur verkefni. En svona hvað í húfi ef að ekki tekst að stöðva þetta hraunið velli hérna fram? Hvað er einhver hætta sem stafra? Já, þá náttúrulega eru komið hraunflæði yfir varnarveggina sem er búið að þetta er fyrsti varnarveggur sem að gerður. Svo kallar einn, þetta er bara fyrsti veggur sem að gerður til þess að verja orkuverið Svartsengi. Og orkuverið Svartsengi er náttúrulega lífa suðinni sinni hilsinni, skaffar öllu reikinni sinni heitt vatn, kalt vatn og rafmagn og blálunni þar eru ekki innan garða, þannig að við þurfum að leggja ansi mikið á okkur til þess að reyna að verja það að við missum alvöru hraunflæði hérna yfir. En það er svona ekki kannski bráð hætta akkurat núna? Nei, en ef við bíðum og bíðum að sjá að þetta verður stórt og mikið þá gæti það voru og seint þannig að við ætlum að bregðast bara strax við og reyna að halda þessu eins mikið skefinu og við getum. Einmitt, takk fyrir þetta Einar Sveinn. Mér skilst einmitt að þessi séfara bara hefjast einn á hverju en við Guðmundur Bergqvist myndatökumaður munum halda áfram að fylgjast með og færa ykkur myndir af því. Já, takk fyrir þetta Alma og Guðmundur, við fylgjumst og sjáum vonandi hvernig gengur að bleita hraunið á vefnum roof.is.
Stjórnarflokkarnir reyna enn að ná lendingu hvaða mál beri að klára áður en Alþingi heldur í sumarfrí. Formenn þingflokka funduðu í kvöld en samkomulag þinglok enn ekki í höfn. Samkvæmt starfs áætlun átti þingið að ljúka störfum á föstudaginn í síðustu viku en líklegt að það gerist ekki fyrir um eða eftir helgi. Á fundinum var ákveðið að taka fyrir vantrauststillögu Miðflokksins á hendur Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur matvælaráðherra á fimmtudaginn. Þingmenn Samfylkingarinnar og Viðreisnar ætla að styðja vantrauststillöguna sem var lögð fram í dag. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir matvælaráðherra tilkynnti á þriðjudag að hvalveiðar yrðu leyfðar á yfirstandandi tímabili og gaf leyfi til veiða á 128 langreiðum. Veiðileyfi hvals HF rann út áramótin. Lengi var beðið eftir ákvörðun Bjarkeyjar og framganga hennar í málinu hefur verið gagnrýnd. Í dag lögðu þingmenn Miðflokksins fram vantrauststillögu á matvælaráðherra. Nú þetta auðvitað bara þessi saga sem hefur verið í gangi síðan Svandís Svavarsdóttir tók sín ákvörðun fyrir rúmu ári síðan og hefur verið svona áframhaldandi ólögmæti sem hefur við haft í garð þessarar starfsemi sem þarna stunduð og á grundvelli laga sem í gildi og þar fram undir götunum. Bergþór segir að ákvarðanir Bjarkeyjar hafi verið illa rökstuddar og hún hefur ekki gætt að málshraða reglum. Hann gerir ráð fyrir nokkrum stuðningi við tillöguna. Þingflokkar Viðreisnar, Flokks fólksins og Samfylkingar hafa sagst ætla að styðja hana. Ja, það hefur sennilega bara engin ráðherra í sögunni nýtt tíma sem betur til að ganga á svig við lög heldur núverandi matvælaráðherra. En þetta verður eins og ég segja þetta skoðast í þessu samhengi sem er allt frá þeim tíma Svandís Svavarsdóttir tekur sína ákvörðun í gegnum tímabil Katrínar Jakobsdóttur í matvælaráðuneytinu á meðan hún gegndi fyrir Svandísi og síðan tekur Bjarkey við og handlar mál með þeim hætti sem hún hefur gert sem í raun alveg óforsvaranlegt. Ingibjörg Ísaksen, þingflokksformaður Framsóknarflokksins, segir að þingmenn Framsóknar verji ráðherra vantrausti. Hildur Sverrisdóttir, þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins, segir að málið hafi ekki enn verið rætt á vettvangi þingflokks Sjálfstæðisflokksins. Fastlega má gera ráð fyrir að flokkurinn verji matvælaráðherra vantrausti, enda myndi annað jafngilda stjórnarslitum. Fjöldi fólks liggur í ómertum gröfum á Gaza og Ísraelsher hefur nánast þurrkað út heilu stórfjölskyldurnar. Þetta kemur fram í rannsókn AP fréttastofunar sem birt var í dag. Þann 5. október fagnaði Al-Aqsa fjölskyldan brúðkaupi. Nokkrum dögum síðar voru allir nema tveir á þessari ljósmynd drepnir í árás Ísraelshers. Heimili Mohannads Al-Aqsa var sprengt. Mohannad, eiginkona hans, tvær dætur, faðir hans og móðir, þrír bræður og tvö frændsyskinni voru drepin í einni og sömu árásinni. Rannsókn AP leiddi í ljós að 100 úr Al-Aqsa fjölskyldunni hafa verið drepin. Hann sem fæðum eins og bæsir og hann sætti ekki hóðið. Jáni, kunna við hóðið að báð fyrir eigin. Jáni, maður kannski fyrir vakit ennur rúðið sjúf aslan og viffa með eins og bæsir. AP rannsakaði 10 af mannskæðustu loftárásum Ísraelshers á fyrstu 3 mánuðum stríðsins. Niðurstaðan að í öllum tilfellum hafi árásir beinst að íbúðarhúsum. Engin augljós hernaðarskotmörk séu nálægt og íbúar hafi ekki fengið viðvörun. نحن نواجه صعوبات كثيرة في عملية تعداد هؤلاء الضحايا لأنه جزء من الضحايا حتى لم يتبقى أي شخص من أفراد العائلة ليتم توثيق ما حدث مع هذه العائلة. Dæmir að 4 ættliðir séu drepnir og heilu fjölskyldurnar jarðsettar í ómertum fjöldagröfum. سيستمر لفترات طويلة على المجتمع الفلسطيني وأخطر هذه المشاهد حقيقة هو البعد النفسي والاجتماعي عندما يحدث هذا الفقد الكبير ومسح كامل لعائلات من السجل المدني وقتل بالآلاف. Rami segir að fólk hætti að finna tilgang með lífinu. ربما ارتكاب مستويات مختلفة من ردات الفعل العنيفة ربما سيكون المشهد الحاضر في المستقبل. Og enn ekkert lát á árásum Ísraelshers á Gaza. Forsætisráðherra Ísraels biðlaði í dag opinberlega til stjórnvalda í Bandaríkjunum að hætta að tefja vopnasendingar. During World War II, Churchill told the United States, give us the tools, we'll do the job. And I say, give us the tools and we'll finish the job a lot faster. Samtök ferðaþjónustunar telja að tjekkneska ferðaþjónustufyrirtækið Adventura brjóti lög með starfsemi sinni hér á landi. Það sé orðið afar brýnt að auka eftirlit með ólöglegri starfsemi erlendra hópferðabíla á Íslandi.
Tíu farþegar í rútu tekneska fyrirtækisins voru fluttir á sjúkrahús eftir að bíllinn fór út af veginum Öxnadal á föstudag. Adventura selur ferður Ísland með bílum sem kallaðir eru Tatrabuss. Slysið í Öxnadal er ekki fyrsta Tatrabuss slysið hér á landi. Ógætilegur akstur var til þess að tekneskur ferðatrukkur fór á kaf í blautulón, segir þjóðgarðsvörður. Bílstjórar á vegum ferðaskrifstofunar Adventura í Tékklandi eru þekktir fyrir háskaakstur hálendi Íslands. Þetta segir íslenskur leiðsögumaður. Og fleiri dæmi að bílar Adventura hafi komist í fréttir eftir ófærar á Íslandi. Samtök ferðaþjónustuna telja að fyrirtæki brjóti lög með starfsemi sinni hér. Heimilt að vera með svona bíla á landinu í 12 mánuði, en þá má lögum samkvæmt aðeins taka sér eitt verkefni á mánuði í 10 daga í senn. Á vefsíðu þessa fyrirtækis sem dæmi er hins vegar verið að selja 15 daga ferðir í rauninni hverja fætur annari. Þannig að það er alveg ljóst og hefur verið ljóst lengi að þessi bíll hefur verið hér í rauninni akstri í trossu reglur núna í nokkur ár. Og það sé komin tími til að auka eftirlit með ólöglegri starfsemi erlendra hópferðabíla á Íslandi. Hún skekki samkeppnisgrundvöllinn. Þarna séu stunduð undirboð og slakað á ýmsum kröfum til að bjóða ódýrari vöru en íslensk fyrirtæki geti gert. Og svo er náttúrulega líka það að þá viljum við að allir sem ferðast hér í íslensku ferðaþjónustunni séu örugg og að þau séu rétt tryggð, þau séu með á bílum sem að fara eftir lögum og reglum og eru rétt skráður, þannig að þetta sé allt saman eins og þetta á að vera samkvæmt íslensku lögum og reglum. Tími er ekki rétt að mælistikan á símanótkun fullorðina og barna að mati aðjungts við Háskóla Íslands. Dönsk heilbrigðis yfirvöld telja að allt yfir 3 tíma í símanum á dag séu mikið. Screen time. Wow. 6 tímar. Ekki segið engu. Er þetta bara 2 tímar og 8 mínútur? Ég var nóg inni. Var það toppmálum? Toppmálum. Veistu hvað cirka hvað þú ert mikið í símanu? Hvað heldurðu? Nei, klukkutíma kannski á daginn. Myndurðu vilja kíkja fyrir okkur og sýna okkur? Já. Ég get sýnt þér. Sérðu, þú fer bara hérna í, má sjá, förum í settings. Já. Svo ítum við hérna á screen time. Já. Klukkutíma 8 mínútur. Ekki? Jú, þetta segja ykkur. Það er allur gangur á því hvað við fullorðna fólki erum mikið í símanum á hverjum degi og misjafnmilli fólks hvort það hafi neikvæð áhrif á það. Foreldrar keppast margir hverjir á að setja börnum sínum tímamörk og dönsk yfirvöld gáfu á dögunum út leiðbeiningar hámarkstíma fullorðina í snjallsímum. Saka þeim er allt yfir 3 tímum of mikið. En er skjátími alvöru vandamál? Hann getur verið það, en tíminn er kannski ekki svo mælistika sem við eigum að leggja á það. Ég myndi aldrei ráðleggja stjórnvöldum að fara svona þessa leið sem að Danir er eitthvað að fyrta við, að setja við með tíma. Þetta er svona leið til þess að fyrir stjórnvöld til þess að gefa þá hugmynd að þau séu að gera eitthvað, meðan að kannski það byggist ekki á svona skýri hugmyndum hvað nákvæmlega hvað áhrifum fólk vill ná fram. Kjartan hefur síðustu áratugi rannsakað netnotkun barna í Evrópu og ritað meira en 50 greinar það efni. Hann segir erfitt að þetta sýna fram og skýr tengsl á milli skjátíma og neikvæðra áhrifa, bæði hjá börnum og fullorðnum. Miklu máli skipti hvað fólk er að gera í símanum. Ef maður vitnar í einhverju svona gömulsanindi, þá var hérna bandarísk rannsók sem að hérna var að skoða áhrif mitt sem var á hérna börn. Og það sem að svona loka niðurstaðan þeirra var eitthvað þessi leið engin sæmilega upplýstur maður getur reynt að halda því fram að sjónvarp hafi góð eða slæm áhrif á börn. Þetta er misjafnt milli einstaklinga og þeir efni og það mælega segja það sama starfunartæknina. Það er ekki hægt að einlega sjóða þetta niður í jákvæða neikvæð áhrif á einfaldan hátt. Heldur er þetta flóki samspil margra þátta og tíminn er bara sáralítið brot af því hvernig þetta virkar. Vladimir Putin, Rússlandsforseti, er kominn til Norður Kóreu í 2 daga opinbera heimsókn. Þetta er fyrsta heimsókn hans þangað síðan árið 2000. Á dagskránni eru fundir með leiðtoga Norður Kóreu, Kim Jong-un. Norður Kórea hefur stutt innrás Rússlands í Úkraínu og áhyggjur eru uppi af því að ríkið selji rússum vopn. Haft er eftir Putin í ríkisfjölmiðli Norður Kóreu að heimsóknin sýni að vinabönd ríkjanna styrkist dag hvern. Fjölmennt fylgdarlið er í för með Rússlandsforseta þegar á meðal nýskipaður varnarmálaráðherra.
Því var fagnað í dag að skrifað hefur verið undir samning opnun kjörræðis skrifstofu Úkraínu hér á landi. Sendi herra landsins segir þetta skrefað enn betri samskiptum ríkjana. Of course, the opening of their honorary consulate in Reykjavik is a very historic and symbolic step in the relations between our countries. Aðalsteinn Jóhannsson, eigandi fjárfestingafyrirtækisins Bull Hill Capital, verður kjörræðismaður. Hvernig kom til að þú tókst að þér þetta hlutverk að vera ræðismaður Úkraínu og Íslandi? Í raun frá innrásinni fyrir rúmlega tveimur árum þá fórum við að vinna alls konar verkefnum til að styðja við Úkraínu fólk á Íslandi. Og í gegnum þá vinnu þá kynntust við sendiherra sem bað mig svo að taka það mér í framhaldinu. Og hver sérðu fyrir þér að verði helstu verkefnin á ræðiskrifstofunni? Þetta snýst aðalega að styðja við borgara Úkraínu á Íslandi sem búa hér, búa til menningatengsl og afla í raun viðskipta tækifæra fyrir þeirra fyrirtæki hér og okkar þar. Sendiherra Úkraínu gagnvart Íslandi sem hefur aðsetur í Helsingi er stödd hér á landi og var meðal gesta í móttöku vegna áfangans í dag. Ræðiskrifstofan verður formlega opnuð á næstunni. Since we are sharing the same values, we have the same vision on world development. And I think this is just another logical step to enhance our partnership. Lítil hreinkvíga hefur bæst í hreindýragarðinn á Héraði. Þar gætu fæðist kálfar eftir 2 ár og hægt væri að temja þá frá fyrsta degi. Þetta er hreindýslitla sem fannst bjargarlaus ásamt öðrum kálfi á Fjarðarheiði í vor. Hún hafði orðið viðskilað við hjörðina og fékk athvarf í hreindýragarðinum á Vínlandi í Fellum. Björn lagði mikið á sig til að halda lífi í kálfunum. Annar drafst þrátt fyrir aðstoð frá dýralækni en hreindýs braggast vel. Ég þurfti að passa þetta meira heldur en unga barn fyrst, ég þurfti að sofa hérna hjá henni 25 nætur og gefa henni mjólk á 2 tíma fresti. Og það dugar ekkert bara kúa mjólk, ég þarf hennar í helmingurinn rjómi og gæsaregg og svona sterk blanda. Hreindýragarðurinn er vinsæll og yngri kynnslóðun getur skoðað vel haldin hreindýr sem fá meira að segja hreindýramosa að maula. Í vor voru 3 ár síðan tarfarnir garpur og mosi fundust móðurlausir. Segja má að hreindýragarðurinn hafi verið smíðaður í kringum þá. Þeir skarta tignarlegum hornum og geta orðið skapstyggir á fengitíma og jafnvel fram yfir áramót. Því er gott að eiga loks kvígu og hreindýr gæti verið komin með kálf eftir 2 ár. Dýr fætt hjá mönnum eru sögð vera meðfærilegri. Þau verða gæfari. Hinn verða aldrei eins gæf. En þessi dýri eru bara afar þægilegi tamningu. Ég held að það væri svona eins og temja hest, en þetta er mikið auðveldra. Bara þegar ég var búin að teima hann 3 daga, þá teimdist hann eins og góður hestur. Og tók aldrei svolítið í taumin að ég þyrfti að nota báðar hendurnar. Enda eru þessi dýr úr stofni í Skandinavíu sem er búin að vera tamin í 6.000 ár. Og öll íslensku hreindýr þegar þau komu til Íslands, þau komu tamin. Æskuvinir frá Þrændalögum eru lagðir af stað á árabót bát frá suðurhluta Noregs til Marokkó, rúmlega 4.000 kilometra leið. Þeir Erlend, Morten og Petter kvöttu vini og fjölskyldur í Halden í suður Noregi á dögunum, áður en þeir lögðu upp í mikla þrekraun, að róa alla leið til Marokkó. Þeir stefna að því að vera 3 mánuði á leiðinni. Hvað segir familie, venna, er það lítið bekymri? Nei, altså nå har jo dem fått 2,5 år på å forberede seg dem også. Áætlað at ferðin verði 4050 kilometrar. Hun liggur ár, skurði og höf. Félagarnir ætla að róa í 12 tíma á sólarhring. Så handler det jo om å teste litt selv, hvordan en sånn her tur påvirker oss både fysisk og mentalt. Og så er det jo ikke minst for å støtte en god sak på vår måte. Da. Og vi har jo valgt å støtte Leger uten grenser og i det arbeidet som de gjør. Takist þetta verða ræðararnir þeir fyrstu sem komast þessa leið í það minsta í seinni tíð. Det er livlina som vi begynner på oss. Så at vi festa med tau i båten i tillegg til flyteutstyret vårt. Det har dere hele tiden, eller? Ja, det skal vi ha på oss den hver tid. Da. Ja.
Så hvis man er uheldig å havne ombord eller om båten velver, så slipper man å drive langt fra båten, da. Det er fordelen. Det er en fordel. Jeg tror vi kommer til å savne senga vår selv også, for det, altså, vi ligger jo og gir skje alle sammen på kvillingene. Så. Það var veðri. Lægðabraut liggur í námunda við landið og af þeim sökum verður frekar þungbúið næsta sólarhengin og rignir víða land. Það dregur úr úrkominni síðla dags á morgun. Daghiti verður að mestu leiti á bilinu 6-12 gráður. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Edda Sif Pálsdóttir sér þær í kvöld. Þrír Íslendingar keftu á EM í sundi í dag. Símon Elías Statkevisius bætti tíma sinn í 100 metra skriðsundi. Fyrstu umferð riðlakeppninnar á EM karla í fótbolta lauk í kvöld. Georgíumenn spiluðu sinn fyrsta leik á stórmóti og Ronaldo mætti til leiks með Portugölum. Viktor Gísli Hallgrímsson landsliðsmarkvörður í handbolta heldur til Póllands og Boston Celtics orðið sigursælasta liðið í bandarísku NBA-deildinni í körfubolta. Þetta og fleira til í íþróttafréttum kvöldsins. Helstu atriði frétta. Hraun gerir sig líklegt til að vella yfir varnargarð skammt frá Svartsengi. Í fyrsta sinn síðan í Vestmanneyjagosinu gripið til kælingar til að stöðva hraunflæði. Ekki leikur fyrir samkomulag afdrif fjölda mála á þingi og óljóst hvenær þingi fyrir sumarfrí. Vantraust tillaga Miðflokksins á matvælaráðherra verður rædd á fimmtudaginn. Mörg dæmi eru að Ísraelsher hafi drepið tugi úr sömu fjölskyldu í stríðinu á Gaza. Það erfitt að meta raunverulegt mannfall, stundum enginn úr fjölskyldunni eftir til frásagnar. Sérfræðingur gefur lítið fyrir nýjar leiðbeiningar danskra yfirvalda að fullorðnir takmarki skjátíma við 3 tíma á dag. Það skiptir meira máli hvað verið að skoða í símanum. Og hreindýrskálfurinn Hreindís í góðu yfirlæti á Vínlandi í Fellum. Hún gæti sjálf eignast kálf eftir 2 ár sem myndi opna möguleika á enn betri tamningu í hreindýragarðinum. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 kvöld og á ruv.is man nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólskum. Þessum fréttatíma lokið, verið sæl. Ljúfengir smáréttir og allt í heimagerðu kræsingarnar. Gerðu vel við þig og gestina. Hagkaup. Frískandi 7-Up bragð. Án sykurs.